Bore da, Gwenno Llwyd Beech dwi'n actor cymeriad Mair, a heddiw, dych chi am dreulio'r diwrnod efo fi yn ffilmio pennod o Rownd a Rownd. So I'm 34 weeks. Gwenno. Bod ni'n ffilmio drwy dydd heddiw, mae gen I dal werth ffiseg i gyrraedd erbyn 10:09 a mae'n 50 munud wedi wyth, felly so well fi fynd. Dwi newydd gael mhigo fyny gan Amy Chydehau. A da ni ar yn ffordd i set yn Borth, a wedyn pan dwi'n cyrraedd Borth, dwi'n mynd i fynd i gwisgoedd, a wedyn ar ôl newid, dwi'n mynd i fynd sydd i Gwyliwch. So ni'n falch yna. Da ni yn gwisgoedd ar y funud, dwi'n mynd i gael fy wisg am y dydd. Mae gen ni joggers a denim jacket, esgidiau bach i fynd. Mae gen ni wisg ymlaen o'n, mae gen ni jacket, top, joggers, da ni fan, dwi'n mynd i colir. Felly, dwi newydd gyrraedd colir a Kath sy'n mynd i fod yn gwneud make-up i heddiw. A dyma fi cyn cael yn barod, felly... Nw'n i weld chi wedyn. Nw'n i weld chi ar ôl fi wneud yng ngholir. Felly, mae ngholir a ngwallt wedi cael ei wneud gan Kath chwarae teg, a wan, da ni ar y ffordd i lleoliad ar y traeth yn Rhosneigr. Da ni newydd gyrraedd set, a dwi yma efo... Maxon, sy'n actor Iwan. Ag Owain sy'n actor Elliot. A da ni'n mynd trwy'r tywod heddiw at y traeth. Yay! So I'm 34 weeks. Wait, no, hold on. Grab it. Oh, yeah. Dwi'n cael y bol fewn i. Iawn, barod? Gwenno. Ioan, please. Hello. Hello. Lle da ni'n mynd? O, dyn ni'n cael radio max. Look fe... O, sorry, ti'n dweud hyn. Da ni newydd gwblhau... Dyna fan uwch. Da ni newydd gwblhau golygfa rhif 1. A wan, lle da ni'n mynd, Max? I'r fan. O, iawn. Sorry, i'r fan i gael radio mic. I gael radio mic. I gael radio mic. A wedyn, na i profi dangos fideo a Gwenno efo radio mic ar ôl. Deon, would you like to say something to the vlog? Hi! Gwenno! Da chi ar y vlog? Completed. Dyna ni, i gwblhau diwrnod o ffilmio pennod o Rownd a Rownd. Yippee! Yay! Go. Oh!